Mbaramukizo nambali mukalinywena amabara ninyo Kabahinda Jenlin omuhinda kati omubwati omwana w'omururu omubwati nkolera Central Market na level ya kabiri hamu na baitu nankaiwe esho eno ina mulingo ogintroducingamu. Newe tandika nyondeka tandika nyo bindemere nyina kwehana wamaiwe. Esho oba nogyanjura oina abagambire esho ibakurora oina abagambire TV hali bakurorera nanga kyalo kanyegi nkabantakegaga ate kangwa ate batandika bati mwebale muno inywe nabakuturora muri Hakitara TV entekanize ekiererezi and of course amabara ninyo Julius Kyomuhendo. Every single Monday tubaho hano esaha 11 za rwebagyo nitukuhereza twenda otandike sabiti naitwe twenda you know sabiti ogitandike na vibe nekigambo naitwe. Julius Kyomuhendo omusajja omulisi omuhaba mwoli bana Jenlini wa viewers omuhinda kati azire enkende togikombaho. Ntinsobora. Okwenda enyite. Ati naye yanjura nkanyowe. Ati antu bali tu practicinga. Omuliro gukakuzima. Omuliro toto omuliro gujja kuzima. Aje naye tukole naye obwira. Tukora, oride tukora chegenda maiso. Yanjura sio. 1 2 3 we go. Ajiria siwe in experience indekana iwa. Kala abantu bagambire eduka yawe rinka. Ate esho yegesho mulinge kali tuko tukagitekayo. Jedi esho mulinge kali tuko tukagitekayo. Julius galo twere speed. Ati bagambire eduka yange ya Central Market ya level ya kabiri. Obukako ikaja simbe habuza Jeni wa viewers. Bajja kuba no mpikaho Jeni wa mabere gatitso. Jeni wekireka kikoto ojja kuba no mpikaho. Oguyongero gage kisirani. Bojo amabere gatito. Gage kisirani. Agakyasingiye kurumya bebidayare. Ate babidayare balize kiyaki. Ate kano obandira ani okungamba ekisirani ate nanyonye yongerezawo. Ate itona bagato niga. Obalize kisirani kubi naye itona bagato niga bagato no bamu. Abe bidayare tali ninyakibalize tali. Nainye rohanga kabahanga nainywe. Nyata bisirani busaki nanyoti nkibalize. Kyonka buli gona gaine migisa. Abakoga mega gala gogamba gedayare goma mulingo gatagasamu. Ohura nogwesweka wena tingenda kubaza abako tingona banjume nikanjulere tingenda kubaza abako omuntu aine dayata sakujwara address na enjoy mpaka okaleka kana kuraba ate bikujwara bikuba nibyawukana kandi tune emigisa emigisa manya itwine atawuni hano nugoga kusingayo bwingi nkugambe buli musajja ningakutoza musajja ningakutoza inuko bakugambire baba nibakudupa hata nibandupaki. Kale mwebaleyo mu weekend, weekend ebaire nungi, weekend tugichakaire nankama abasajja bamera naho kikaba kyamani muno DJ Mariki kya mukaga kabayo yabasabula omuziki akats longi kikaba kya tab abaja n'abantu balina sente balina sente ibo kuchulira sente mali ina sente yani nkakigambayo nkakigambo boraga nochula sente chulaga mu bantu baba bakumanyire abanaku bagenzi bawe lugana abanaku bagenzi wakala bakumanyire oba mukajuka weserekere baye bino byogamba nti abantu sente zibuzira abantu bagarure sente abantu sente bazine oba nomgato ina sente bati kwandi we ni kibambo haki hati imba abantu bakuchura sente zibuzire bana bagarubanda bagarukira isomero mu bara tokura bayijwire bakwijura muno kandi ijuza kimna abantu barabona okwemera tibakuspending muno bagura buno buto bumyanga sana buno buno yebo gamba nkarwa norangira bakati mbuna iwe bucket ye soda badeta kantu kako myanga sana bakuletire gagantu na uno ali muno bu ice no bu ice cubes baiti wewe mutabo kandi nyonka amanye bamweta bati nyonka mba ice bu ice cubes anti yote nkabururaga cyane no bu ice cubes babuteka nkabururaga anti ati kandi abuguro bwa ice turabura ati bu ice cubes obo bubuzabuza muntu bwa nkati abatakunywa mwenge kurungi ati bo buteka mu furunguro mwenge wamaiwe furungura butyo wamaka matakimanye cyane bu ice cubes buba burungi muno ati nka bwo noyiga kurungi omwenge noyega omwenge niki cyane nyoka bubasaba cyane ntabumanye betukani nanyoni imbwendo bunto bena kubumpa jeni mpulirege nogamba okwesunga abasajja banka aba Kampala abakwijja mpira abawema tubajiwahira baitu nitwe nitwe tubajiwahi toine kyorakora nitwe bani baitu bantu nyuma noborakorota noborakorota tujagumisiriza aki wewe baja kutekayo omupira oguni namboli tujagenda Amazima banenya abaana Baita abasajja bahoima bakakukora ki? Ba Bakakukora ki? Bakodo muno, bakopi bakurangira. Abakopi balihona, abakopi Kwaha. balihona, Jeni. Oyima kiri too Oiro much. gamba osakuba noyenda gamba nti kuhinduraho efeesi empyaka. Akampindulemu ati nga kusorwa tribement wange kampindulemu ake kangende oko mbagaba yeye baganda. Kangende mbaga. Oba genda Ate kangame amazima gali nyo tisakusorwa abanyoro nkwenda kuhindura me tribe abakini nsorwa tribement wange ikale nkwenda kuhindura mu Orabihura mu comment, so tosakusora omunyoro. Jese menyoni ko abulomagire kya yena niga amazima tibali baba bakije semenyo nkwa kuhinduramu nkwa kale nkwenda kuhinduramu niga amazima. Bali abanyoro, abanyoro, abasajja abanyoro katugire engonzi. Tibalina kizibu jese menyo By the way, wanka nyowe. kankugambira abasajja abanyoro tugira engonzi, tugira Nyo nkwa love, testing out tugira tribe ya mama care. wange. Tribe ya barura abo. Ha, But listen mata soro mururu nkwenda Anti ate omucholi na abaruru. maloko loko mucholi Anti ati mururu. abo. Come here. Abo tribes, ezo tribes abo kandi zo omukazi niwe akolerera omusajja. Kandi ati itwe hano bunyoro abasajja Njakora. ntitukolerera abakazi. Njakora but abantu bawe mati mwenda akora biro bino. Twenda kora. Ati mukenda akora obugarabu bahingirwa ine omakinyendere tribe ezo betike bibo bayingaba aho imana abakuru abaitike. Anti nikyo nkugambire. Muswara mugira ensoni. Anti nikyo nkugambire. Nkono musijja tena nsoni. Anti ndikugambira abakazi mu tribe ezo nibo abakolerera abasajja. Nyabanyoro tinyange mutabarungi jesi menyonka nyobulo maine kiyayenda nyowe nkono musajja nkwenda kuhinduramo okengere nyongo mboina abanyoro tinja kusobora kale jesi menyonka kuhindura mukurura kuli kirikita obiralema ninkyora mwaitu we home is the best. Nogaruka mbanyuru abanyuru barungi. Nkwaha ba amazima bakuteza Obarabo omutwe. Muya kuchwira omutima biki. Bakuchwa omutima. Baitu nayo Nkwaha. toli mwangu ate niyo mwangu nayo toli mwangu. Kwaha ndengera okugumisiza nyagamba ndi proud side chiki nayo biremere. Abasajja abanyo- Ndengera okuba first wife byalema proud side chiki biremere ate mukwangoleke. Genda. Mukwangole. Genda mwana aroho omufumu ali nkusa kutwara. Akwati nkwenda. Abakuye ekisirani. Nyowe ruhanga wanga ngambire nsoke ntry ngoho omusayi gwa handi. Era ndosege ndi mbaruburo okwo. Ate abanyoro ngamba muhuliire Jeni abalemerwe. Amazima mukuchwa omutima, Kyonka ekyo mukutuchuza amaziga. Kyonka ekyo tikikutufoora nti abasajja abanyoro nti tuli babi. Abasajja Muli abanyoro tuli barungi mutabarungi ero Jesse minyowe abantu meri ni baba oba. Tobalina mugisa. Ba. Kansoke ntwa etrebe burandema obuzirandema ziri. Then ninsoka nintiraka na batu kandi bagakira nyuma kibi. Nja kulenga bulega. Nja kusanga bampikire obapa kwacho banka nja kulumba burumba. Kandi nyoya mutangiriro mbuge nyuma ngo bona Kasani tetukuzaara. Aha ninya kandi kiri kikuruga. Kasani tetukuzaara. Ninya banzara chali abanyoro nyombe nda muno. Nite Oyo omba kale tukuzaara. munyekize nsoke mbalige mukati tonkole mukano. Ati kimansa nja kutandika kutwara au nanka. Aha saidi zo kuonfunye Kutwara omusajja. au mwa gulu. Munywani wange meya wa Gulu City, Aha, mfunye akaba omusajja nenda okwo. kumbungisa Ate na mutabani buli. waye. Akaba nenda kumbungisa timanyire tujja genda. Aha, mpe Ya mugamba mutabani waye. tubungise. Oba Musakufunayo nkutwaleyo. omusajja. Kandi mbatooro. Kwa ati, kwa. Kwa nkwenda abacholi barugwara. Abatooro. Kwa. Abatooro nabo bangire. Bona banyoro. Kandi abaganda bayayi Jeni otatomera Ati kana abaganda nyoni muyayi. otatomera otatomera Jeni nkugambira otatomera muganda. Nkugenda mbaganda naye My kizibu- sister, my sister. Baga oluwombo naye kizibu oluwombo luntawanyamu baganda ba. Luwombo awo. Jeni, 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 banzo bazemu Oluganda tulole, bazemu Oluganda Oluganda. mmanyire, Baze- kuba nambaze. anti tubazemu, Aha. Kati twogera Luganda luka. Kakati twayize Luganda tuli mu kwogera Luganda ne Jeni. Tubalamusiza mwena we muli twagala nnyo abaganza. Tubagala nnyo kuva ku ntobo y'omutima gwaffe tubagalira nnyo ddala ddala ddala. Ate abaganda twagala bba wa Jeni. Njagala mumpase abaganza munzije ku lujja. Nzemezzeko muntwale. Bagambe bayita oluwombo okusaako olukola. Naye oluwombo nsobola okugezaako ne nzukola. Okitegeera oluwombo ngezaako nsobola okunjigiriza. No, bagamba bati omubumbo bagweta muganda. Nigwo mubumbo. Omubumbo. Nsobola ogunyiganyiga. Aha, omuki? Omubumbo. Amatooke. Tubaine. Awo Jeni tuba tusimbwire. Jeni akwetega abaganda kubaza Oluganda. Banza oyongere obagambe oli available oroho. Nze we ndi available nze gyendi ndi eno ehoima naye njagala musajja muganda gyendi wona banna. Igenda maiso akubuura. Bagambe ojja kutumba kurungi oyina engeso. Nja bafumbira bulungi ate nja bagamba batya? Kiki kye balina kubaza kino? Nze ndina empisa, nja fukamira bulungi ku maviivi gange mbabuzeeko ate ndi mulungi. Ndi mwana wa mpisa abankuza n'obulungi. Ate yongera obagambe ngu ngu, yongera obagambe ngungu na wako ina sawa sawa. Abaganda abo benda kunanka, benda sawa sawa, wakiri sawa sawa. Yongera okibagambe mu Luganda. Buli kimu ekyange, buli kimu bantonda bulungi. Mama wange yanyiga bulungi wali emabega wonna. Nze ndi bulungi. Yanyiga bulungi ng'amatooke bwe bati. Kati wonna natereera, ndi ku muzuuri. Ate ate yongera obaziniremu akazina kali maama bankuza. Bankuzakuza. Kuno gwetega Pro Max, gwetega. Anti bana tukwetegera omupiira, museke nywenga. Nyo gwetegera omupiira. Amazima. Yera gwetegekera abaganda Omupiira bajja bagaba kujja kuyija. mupiira. Mnyetegekera omupiira wange kola practice, naye olahera kola practice. Tulaba, tulamudibo babiri ate ikaramuka kola practice oruganda Oluganda, orwo. eh. Aha, tuna niko bayina kuyija. Enfumu byonna Enfumu zona byonna zege. Eby'Oluganda. Eby'Oluganda byege bali tuna kwe. Tuna nanya abalaba ganda muje mwetega abanyoro, tuna tusikangane. Omusajja wokuba ino omusajja omuganda mujiwaire, ijosiko wange omunyoro mukwezi kola exchange. Ene exchange. Mutwale. Aha. Bacheta butter Exchange spread, bayiraba. butter trade. Aha. Mutuhindiki kuingisaniza. Aha, ni nyabanyo timba ina obone timba ina na itima chali. Okubendeza. Kwa tuingisa. Aha. Nkono muganda je hoima ne chali bantu walo. Aha, obiralema na nyoba anja kunsindika nono mukyoze. Aha. Je na abanyoro wewe watudibya. Timba dibiza adeba na kandi nyaba itwa tuli bantu. Munywani wange Kemi arata. Kemi ali kurungi cyane. Muramukiyeho. Kemi tukuramukizeho. Nkuramukize Ona mama halo Kemi. Kemi By the way, Unique birthday ya mama Fashion. wayi. Hey. Mwachaka mwa Twagendayo. Era tumuzine happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Mama Kemi. Happy birthday to you. Mama Kemi, Mama happy Kemi, happy birthday to birthday. you. We love your daughter so much. Obujungu ngamba kurukenga Mama Kemi. Iyi akurukengera kimwe nayo. We love your daughter so much and she's good to us. Of course bokuba no endengo yenungi genda Kemi Unique Fashions akusagike. Mwana omurungo gwa ndizire. Baitu Kemi nkuina henugu ya mani. Nogenda birthday ya mama wawe, Notamugamba. notampa keki baitu nukubonu. Hati mbu keke bwogirire ge ekyakuli munda era mpaka ogipamireyo ira. Mali nondeka nondeka nondeka. Ai. Kyonka mulingo oli munywani wange Kemi kinja kukyena nkugambire nkukyene nyeta muhangi wa iguru nensi baitu kandi tinja kukyena kankugondeze birungi byonka maybe next year you'll call me. Baitu ekyokozere ge kibi muno kibi kibi kibi. Kibi. Julius agira entondo z'abazeeyi. Entondo nzigira ntondo hala kandi nzira. Lero zira. Oje Mama Nzira. Kemi, happy birthday. Tumugu Webale happy kutuzalira birthday. omwana omurungi ayina engeso. Very beautiful Kandi abaana girl. bona bagira engeso. Ora abandi wote obamanya bagira engeso. Bona bona bayina engeso. Nja kubamanya mpora mpora. Mpora mpora. Bagira engeso bona bwe bakutuzalira abaana barungi. Mwebale Hard working. Aha, bali hard working. Na Tata Kemi webale muno inywe na bona bakyaliyo. Bona. Bona bakyali mwebale muno kyali. Ati tubaramukize. Tubaramukize inywe. Ogo tumumazire, Tumumazire. tumutaisize. Tukiwera abasaluni. Aha. Abantu b'amasaluni musoke musembere hanu muje mbagambire. Abantu b'amasaluni abarunga basibe isoke bakama baitu mwembaye kutunyiriza. Batu kandi kizibe kiro tubajwahire mwino orugambo. Tukandi tukatuka musaluni zaini twanga tuhesa tubajwahire mu Kandi uhindure mu. unahisa customer. Onge tuko kuroka kwa jena kaka kasore nankano ofumba ukakalema akanako. Muntu yambe nyoba nyuma nkube nyine embaliga kyali nyetonga bejeno nyine embaliga oyine embaliga tereza mendi batajja okengere jeno omusajja olo wabwero soyiwe okakira ensobe nene Ate tereza nganyo mulingo nyakugambire bula akabina ga utikatenge taga aha utampese nekikugamba. okengere hati tube ntusaba bari amuleke tuheza kyali muntu yambe nyo okura muja kugaga je tani asende zeiso nizi nindi mazayo bakuba nkutina akora kuja bahagira baitu ayo oki oki oyo okimanyire amaka gakusinga gasasikira bwa masaluni amasaluni mbao engambo kaina za abasayi amagambo ga masaluni. masaluni mkwakwa nizo ofumbo w'abaana. Kandi amasaluni guga kyasingisire kusisa abakazi abakazi Muno. bomuka mwehale muno engambo zo masaluni. Omukazi lwakagenda mu saluni aruga yazimba gataine mpaka bamugambire bamugambire ogambo Aha. barayenda Obaro. nanka aina nakali Gamba mbese nakali. mukaiba maraja mu saluni egiyonyine mama Nkugambira era masaluni agakusinga Kyali mutugire embabazi, gawukaniza tubasabire. abantu baingi muno muno muno. Ake mutange tuwesaga tuti nyeta jene okurora soko je mugambire mwana okimanyire mwana wine embaliga jene kiraka kyawo kitikinyumira atali kuba ni kyatuka muga bajeje mwana gakabihe kiraka omwana gabaza nkabasaija nanyo kimayembaza nkabasaija muleke tuwese bitukwemanya ho kyali mutuyambe mutugire embabazi nyo By that basabire busaba kyali kandi hati tikunga nyo ine. niko kurorera misa mpunira muno hati nkabasaija abakora misa mu masaluni ne saluni z'abasajja nazo zibamu engambo mfunda neza abasaija ez'abasajja Anti omusajja na Kisa, kiso. aha, kisigikira arahaba bano orugamba arabata bano orugamba Nko Bata mwa abakazi munywani wange ha muramuki omunywani wange Eddie K. Ati no mu Eddy Kenny rugambo ruba rwingi. Awa. Bati ante Eddy Kenny nawe agira obwisikisiki bwingi aho. Bagamba nti asisa wa Eddy Kenny. Nawe burabugira orugambo. Eddy Kenny Eddy Kenny obwisiki bwayo araba. Bajo kataikarayo. Kati iwe tayatabayo. Aikara mu field. Aikara mu field cha. Ate obwisiki nuwo ruba n'orugambo. Baitu Eddy araba abufuga. Abufuga baka. Bakangamba Eddy Kenny obwisiki bwayo. Abupamura nempi abufugisa mukono gw'ekyomo. Eddy Kenny bakangamba obwisiki bwawe obufugisa mukono gw'ekyomo. Bado Eddy Kenny bakusaba mukola akajana. Kusale sana nyonkozere business ye saloon kaja koleta kajanya munkuhorwe. Era Eddy Kenny tukuramukize cyane wango. Eddy Kenny awo arabatata orugambo. Wamunteire obuno. Bunu bunu bunu. Era ma Eddy Kenny aratatayo orugambo. Bata saluni agamuha hano mutawuni mulemeseze. Hano abasaluni againo orugambo. Muli hano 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 tinja kubazaho. Mukatala. Sadi za gwanka kiki. Kolera abantu Jane. Jane nkakwegesa kolera abantu baitu tohura. Nanganya nkutina asidi. Otina kibigambo. Nkutina asidi wewe. Choka na mbali pass road. Pass road awo. Agire ndabinya mundeka. Mukikubo kyo mu Amos. Choka na mbali mukali hono ino orugambo no yemanya mukendezo kyali. Mama baitu batita baitu muleke tuhesa. Nyo ijonga nyongira orugambo mbaliza kimu choka kale areki wokwesa omuntu no rurabambi. Oina musasira mukale ebintu byokurwa dosakese omuntu. Ati katabalimira ofumbo leka tuhesa tukima ibuka tulema. Okay nkantu kyakere ikulengaho. Muke tujukiza. Mbukane mabwo. Ngamba bukakulema. Abko kufuga tinkusobo nyoto sako mfuko kansobora. Ngamba bukakulema. Bukande mabwo. Kandi kyakere ikusuwero kandi bukyabarumira kimu. Ugarukayo. Nkira imfumo. Mwaka guno betu kagukulekera. Gundekera go batu nja kwa ono gukuja gukuija. Nja kugenda mu hagati awo ni. Nja nchombe Desemba omwa gukuja Desemba. Baita abakazi mwehale munengambo zo masaluni zaukaniza abantu muno amaka gangi gachwekera bwengambo zo masaluni. Muno bambi. Hati mubye hali muno ebigambo muno. Mubyalire kimu boje. Mugambo mukazi agenda mu saluni agaruka yazimba gataine. Ntamanya bamugambire ebigambo, bamugambire ebigambo. Nagamba kikikini. Amasaluni gona mutawuni muno boko kimanye mutawuni oba kagadi oba nkaha Kampala abene orugambo kyali mukendeza kirikora orugambo orukunyuma. Bata orugambo rukwesa omugenzi wakubona kyaturuka kyala akoleta akasente no musigara tibi kunyuma. Ekintu kimutaka kumanya mu bakozi abo inabo araje kugamba bimutwali kandi bimurume. Ombigambo bine mubano abo mubano nobalizaho arahabitwara. Arahabitwara. Iwe no mwesa ko bicara omukozi ajja kurugamba agenda bimugambire. Kandi kimurabye kuboyisa ngo bibingo customer. Nokwa nyomwange ati nyekiza abanywani bajo ati mbenda akoja kuija kandi nyongira orugambo tekwesa oisage tubalize ebintu ebibi kandi oli bimukose anyo tingenda kunsambirira mwange ijogule nka itokoleki ogende akoja oja tujja kubaza omuntu omingo customer osange mukabata ke mujumira mwange agamba je nabisetingire gukenge ate kano ominyiho customer kumpa kasukali so tubantu samwe humuzemu mufuna nambali mukuikana abakoleta orugambo abakuja midyara yetu nanyi mwe humuzemu. Ndamukizo omwisiki okatomera omusajja wabandi otekereza ina sente obobo byamire nawe ogenda na mukazi we nateera esimu nakugamba chulera mukazi wange akuteera esimu tubaramukizeho. Kajambo. Muba mukitabo oli aho muli mukifuba kugamba banzo ndugeho chulera mukazi wange akuteera esimu wenda noikaraho ozimbaga taine kandi musige na ruga simu ina kujura munengo izawo muheziki ali mulensere kandi ina kuteka akasimaira. Ayaya batu twine kandi ijuka mukazi wo mukabwa atero ina kumuha obwire dakika 3 saha emu yona asuka musuitize baby yewe kyalo oraho oraho weno zimbaga taine kekimumu batu banenye mbaga inyabase era nita basaidi chiki twine nako chonka banenye mbagambire oira hata bakutomera badara kutomera muno araba kutomera mbagamba nta ina sente baitu kandi aro wogenda no saidi chiki akasajja katika ina sente tikaina sente oguma tikasa kumanyira bakakuroga bakiki batu mazirekirwa Julius omusajja wena akwata esimu kukwata esimu olwaho akabaza n'omukazi wayo nko kuba muhaire betu omusajja wena ikira aturuke munda gena abaliza no omusajja okamukwana kimanyira kibalize esimu terenduro gambe wololo ni nyaro hano omusajja okamukwana kimanyira ina okimanyira ina mukazi we hati byono ina kubigumira ojo kwesanga kwesanga na kugamba na okro okaite buntu bumunyumisa mukazi wange nanga tibu munyumisa kadresi ko jena kwa benika munyumisa bati mubigamba baharabo nabona tubaramukizo bona tubaramukizo ninye mugenda gani mukomera nabakabaro nabakaiba banyu nengoye anyomba komera nenkaito baramukize kajambo ni mugenda mu botiki orugoyi ni barupimira hali no mwakemira rupimira hali nyowe. Nyone kacho banguraho. Nibagamba nti luno mukazi wange rwamunyumisa. Julius Musekese nyoha sente. Nyoba baro nobampeze sente nkugulira olugoye mukaiba nyowe. Kyalo mekinkora mbagaininga. Akati nja musase jinja mga kura ngawe leta ngende kuhea beyo kusubulira ohagambe. Kugamba 8 mwenda. Bali nubo nomugulire kirungi mali mukaba. Nyo mugulire aina kunyirira. Mukabaro. Nyo mugulire kirungi. Ati karanyirira. Tena figa nke yange nyongira figa. Era no wala dress tena figa wa. No baba nomugulira orugoye omekiyashuwa rutamu. Mugulire tight. Mugulire nyo mugulire tight. Rumuswaze. Rumuswaze akabiri. Hey. Mukusandara. Nkugulira tight. Niko bararijoga ni ndra nga. Omo no ga obaito kamwenda oki. Omuteire musente orugoye rurungi bachi. Baito omukazi gwa bigula. Ebintu tawo. Kumbe okuona point ata mzuri. Mali kani chala abandi abasika butimba blaming osanga omukazi ogwa adomokera omubiri. Bato omusajja ni uyamusisire. Bato bisani bya ebiri. Jeje ni abasajja nibo nibayiha akabina. Tukumanyisa ante bakubazara mga abana. Ekyamani muna amabere nigo gakusobola kugwa. Na kabina kyali kawaawo. Akabina ka kawaawo. Kasigara kataliyo. Abasajja mwinenge sombi. Akukalya kukatwara nka. Kala amabere osagamba kala kuwonka yonka oni gagwa. Habo kubaitwa abasajja tukulira hamabere. Tukimanyi amazima gali abakazi mukutunaga mukutujuburo mibiri. Omukazi bamuzara amabana basatu bana. Baita ati bwo kuzara kiki kikulema kwefu aho. Bwo kuzara sikara no wefu awerole. Nkakugamba abana badoma bakutegeza ambo burazali omusigi yokobo mukwaside obwongo busaho nokora omusigi akuwenda Julius oyinenda. Obukumara muzara hali nataka kuoleka mbu ngira yo mukabaro nanka. Ata musiki stress ziri zone zimuikaliriramu. Na nosaka chalo mubikoze gumulemere gumaintaininga. Nakakandiye bulya niko ntafwa batukani nsigalo. Kandi hati ne kintu ekindi nobuzibu obundi jeni. Abakazi bojo muleke kulya nke ebihukuzi. Bojo nogya nolya nolya nka kufuruka. Maintaininga haka bode kawe. Bojo jeni osanga omwana w'obwisiki akunyirira kurungi baitu we nagudukire ekida kiturugireyo. Mukendeze bimukulya. Bojo mukendeze bimukulya baswiti. Tugende ono mujimu. Akusana akulya kufuruka. Nyonka bagamba restaurants tukora. Abasadi chika restaurants tukora gatali. Ati nkabana basiki betukubaza abakora mu salon. Okura basiki bakora mu salon. Baba nibarabyaho emihogo nagura omuhogo. Nibarabyaho ebitakuli nagura. Nibarabyaho obunyama nagura. Obusenene nagura. Obusenene na bojo kiki. Kiki. Mukendeze handi abana bobwisiki. Come on. Niba bana busiki bwo kutunga noga tugeze mnoga no mutwara tugeze nko mukomo wa omurungu bwo kumutwara ntamanye ebyasibire nalya musaruni hali alire ensenene ebitakuli emihogo obunyama buno bwo 10,000 manya nabike ebindi barabyamu ebindazi ebindazi hatu mwana nojja nomuleta enda yone ijwiremu ebyo ekyakutulukya kuwulira mukendeze endya mukendeze mwebalirire endya yanyu mwebalirire baswiti betukana niko muko mukwesanga ni munyetaaga nosanga ogudda gwonna gugudukire ate engoye zitandikire kubola engoye zino kakasikati kano ka jena katete katete ka dress tokusa kajwara habukubende erikuli mali otandikire kujwara ka t-shirt agakoto koto biki okusana nkainenda deka kulya nkakufuruka deka kulya nkakufuruka bati ba pride side chiki bange mugume obalatere simu gitokere mukongera kubaijukiza mutoke gamba kandi nayo bokuba side chiki tere nduru amanyembo oliyo nayo side chiki baho nembaganiza na halo omukazi wo muka nyirira muno kusinga omuka nyirira nkubagambe nyirira kimu kandi sele kolera kimezi kusingira kimu wo niko kurora Jenny Jenny sometimes nyarwa mumba team side chicks bani muno twefu aho oba side chick yabo Jenny barwana muno muno ku maintaining omusajja omusajja kananyirira rugale ekyo bakora kiyamani bakora extra things kusinga omukazi womuka akoyo already tired otwahire habokuba banayenda abanagamba nekyo abanayenda kyalo omusajja musigaze amusigaze bama bewaye ate abasaidi chiki bakora muno bakora muno ku maintaining abasajja omusajja atingwa akusigaza wo ati we kandi ogambe tukutwara mbaganda we ne baganda kuno baliyo nanga na home baliyo Batukana abasajja mwegarukemu. Omukazi abasajja mutweze respect. Omukazi boko kimanyo na babiri twange nkabagamba ntula atugabane tula hotspot. Hotspot. Batukana omukazi mutekeme kitinisa. Mutekeme mutubalire. Obukuba izire mwange kubali kubaza ibala lya mukazi wa tiri kwetagisa. Okenge tintunda nyanya obuziye kungura nyanyazo kutwalia mukazi wao. Otekungaba kola mama nanka akwene nyanyazo esingi ziti. Okwa mukabaro. Tintunda nyanya obukuba mwange baze byomwange. Baza straight. Straight. Oyirewo kati Okenge n'ekintu mututamire ekindi. mutubu. Kanye kola jiriya songambe ningo nyabagambe bana omusajja oba nabaza ebintu ebyo akutamisiza orwiru n'orusomodo kubalisibwa bitamukwata kubaza ebyomwaye mukyawe. No Jane mutafuera mu filimu. Jane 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 point in the point yolesere enkulu ari abasajja abalina orugambo. Mwine orugambo ntutamire. Omusajja nogenda nti abukuba okwenda kwana Jane notandika kubaza mukazi wawe. Mukazi wawe muka. Mukazi wange atahate. Mukazi wange ogwo baitu tanura. Baitu mukazi wange ogwo agira ekisu, mukazi wange amabere gakagwa. Baitu kiki. Niyo nsonga bakaba basiga Oba okuba ntubayibira. izire kukwana Jane ba straight. Bai, aha, Leka ibaza- kubaza mukazi wo mukaleka kumunyumya. Mututamire kimu bojenye kubagambira. You understand? Kyali ati nyo anywara musajja womanyire. Musajja mumanyire no mukazi mukazi we nawe mumanyire. Omusajja agenda nachenchura mukazi we kyali. Namuchenchura. Kyali mukora kubi Namuchenchura bojenye. abasajja omuzogo mubi. Omuzogo mubi. Ninya abaleteze n'abasikima Yes. ninya abatweze ibetu taba side chiki. Oh, yes. Mutweze amani gokumanyira babali. Aha. Ninya Hati- batwa ati- amani. Ati wano mmanyi baraka gamba tonura. Kyali Nkurura. nomuwalize kimebe ebimuro kyali na urena. Nkurura baraka gamba okaumangana. Kanti bana ivide nyo obujulizo obumbana bumusoroza niko mbukusindike mu inbox obuhulire. O video. Obujuliza nti obaro nanyumiza. Byakugambire. Oba recordinga. Ate ojuka kusindike voice note anankana WhatsApp. Ninsoroza obujulizi nimukusindike ngati mwana ngambi weyora yoro manya nambala okugwa wewe bano ndekyo omusijja mundeke nyo maintain ngo bagenda. Omusijja Habwokuba takyakwenda. takyakwenda. Nenyo barambaza kubi. Nenyo oli ajja kungambira nyo mutayise mukulekere. Baita abasajja muleke olugambo. Nyo bantamire. Bokuba ogenzere kwana genda okwane leka kandi ate alonda bano. Abakazi nyinzire kukwana. Kyonka okunyumiza ebyakwawukanize na ex waawe. Omusajja wange okumulula omusajja ogwo. Omusajja wakaba mwenzi. Akaba mwenzi nkamukwata n'omusajja yabazaga munasimu anya biki biki. Mwe, mutuhabuza ntubagambye. Okunyumiza byaki. Abamu tugenda okubaduupa okumpabuza kiki yakongonza na boyfriend wako mbe nkyayina. Hati nyonka Mwe nawe ofuke na mbezi. Hati nyonka genda kwana omusiki ogwo. Omusiki ogwo ninyenda kumukwana. Ndi serious ninyenda kumuswera. Nyamugamba baitu wakazaraoga mbu tinkazaraoga. Mwe tukazaraoga mbu konokya mbonyere nyankazara tinkazaraoga. Kyonka nyakaiha mwenda ina. Agamba ruhanga wange. Ari mina Omutima kuseka enjoka zona enjoka nka itano zona. Wamanya mayana wawa jamu ya. Nyagamba atono kyali kipaku. Boje nyabaisiki arehe ebintu bwe mutayina kubaza. Weba naye muchulerera. Arehe ensita ezimuyina kuchulerera. Ekisajja burabo ofunire omugisa ekisajja kizire. Chulerere Chulerere ensita ensita ezimu. zaawe. Leka gamba Osanga ati banyumiza nga mbakora mwana mbuto bange bakampamba. Bakampamba. Obikibiki. Ngomanya ati bikibiki ngu bakanyaha embuzi ha myaka 10 Mami wange agira abasajja musanju. Okwedibya. Okwedibya. Leka emisonga ezindi ndeke kuzimanya. Okwenaga akatale. Ladies, some secrets are good not to be known. Bisigale biri byensita. Muchulerere ensita Muchulerere zanyu. ensita. Omusajja nobora mugambe ajja kusigala akulekere. Kale kono omusajja ajja bujeke nja kukyawe. Kandi senga anakulebura na Ngo, akuhebura. Ngo baitu ati nyowe obuntu uya baitu Nunka. kikara. Ii. Mbesengereze bite Mubireke. bimuchulere. Omusajja kiriki okutabuka najja takurangira. Niko mwanyu mutayira abanaku. Onukana kikara. Ii, chulera. Okamine nda 10. Ina nkoka gihamu, ina nkoka gihamu muchulere, muchulere ensita zanyu. Nankoli nkamwendaho baite enda yaye nkagihamu. Kandi nyonyizire kukwa n'okumara amaani. So ate abakazi baleke kwenaga akatale. Baleke kwenaga akatale. Ebintu ebindi bichulerere. Niyo Kandi ate abamu n'ekintu mukudiba ekindi. nimwe habuza kiki mudibiira. Ate n'ekintu ekindi. Omukazi nawe n'omukwana. Najja nakwolekya nti ali desperate muno, ali munaku. Tena nezokulya. Omusajja mwoleke nti naye olina aka value. Okengera, olina ekyoyina. Olinawo kyoyina. Leka kuba hansi muno, akwajja kumanyiira. Hariho munywani wange akagenda yakwana mukazi. Obu yamukwaine, kireko kyenyini yamugamba moti mba ninda kulyaho enkoko. Yamugulira enkoko. Obu yagimugulire yamugamba, mpikirego omuka omunyo gutaliyo. Mbu mba nyenda n'omunyo. Yagumugulira. Ate aba bairala mbu yakehoireho. Mbu hati ati, etiive omusolo bagisazireho Bwe ga na nyumba tubujje. nyina kulwala. Buju, okwenda ebizibu byawe byemanya 10 byona omusajja abimale mu kiro kimu. Gamba kati hariho Mwereke na kuhabuza mwereke ni mugaaka nyakuzaara. value. Bino babigenda okuhabuza ni nyakuzaara. Jeni, kankugambire. Enteri orphanage. Omusajja sometimes bakubayizire, mulekere Kwa hakavayo. arabu tunda kwebinga, Julius. Akurespecting. Kakugambire. Kale kintu Arabu tunda kiri aho. kwebingaho nomusabe sente nikukurwa alemwe aleke okukuterera. Ebitu bikora muno nigamazima, era obwo koine point egyo nkoneiremu. Ante ati Jeni, kankugambire. Ebyo babikora ari omusajja. Hari omuntu owe ari kwebingaho. Omusiki kuba atakwenda nabikusaba niko gende okukweyihaho. Aha. Baitu kandi nja kukweyihaho value yawe egwire. Kego Julius. Ngambe Egwire. Jeni bojonye Jeni ali alema nokusasula yaka. Ako gibaze bati ngikusabire, era noburagambire bani bajega newe oli munako ojja kaikulemeta akotazimwaire omwana obisika kunyirira ati. Ati iwe kulemeta. Anewe kulemereta. Ekulemeta. Ngere ndeme ngere kulemena nyoni kwende. Ati kikushana ati nyosa nkankansi ogundura sazi nyo nyaba siki bangi abanyebingaho abembinga habokumbipinga. Nyoka kugamba Buli nja nkakikugamba kubipinga. Jeni, liya leka nkugambire Jeni. Omwisiki bwenkuba ninkukwana, ha status yange nyowe Julius, omwisiki nkukwana okumbipinga, really nkwenda obe wamazima okuba mali oli ha level yange. Mali nombipinga, nombipinga mali mali mali. But kwani Nombipinga. ite bintu we Canada ata Julius obukonse nge message ya WhatsApp, kiri kintu kibetu nyo amazima tinkana airtime. Ati airtime kira kuba Nterera ntuzire. WhatsApp. Kana akasoma magabo kusinga But really, but really Jane, nyowe nkenga yange Jane, ndora ekintu kyokubipinga kiri primitive muno. Haliwe, Muno, tubye muno. tukubipinga kimu. Kiri primitive because me now at my status tosobora kuba musiki ninkukwana okambipinga, kikumanyisa titukumakinga, toli level yange. Nyonja Really. kubipinga. Jane, nkakwakana Nja ebyokumbipinga. kubipinga Julius, takungulira airtime ogambe Jane ati ngono nterere nterera. Jane, nkakugamba teekawo gakirisa 5000 edakika z'omwezi. Ego yafu ye. Nkazikuga. Yafu ye. Oiro Jane oyenda kurumirwa. Egyo Alice, nsindikira text. 5000. Kale kale by the way kankugambire. 5000 tiko airtime. No, kakuga airtime y'omwezi. Egyo kota yempo. No, kakugambire kino, kale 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 kezoga message bokuba otalina zikuteera, kale nsindikira aka message mbwa call me, call me. Atera okuma nkuba nteera nkuba hafu yempo nonkuba nkiwiro hafu. Kandi ate MTN naye egenda yaleeta ebintu byekidomadoma ebyo Ebyako bya bipukulu. Ewanu tumiga wanu misayi ekatujuna bwe MTN mwebale. Iwe Salute Jeni you. komanyire nezomiga. Mwana miga nyomiga bipukolo bantise kyabonaabona airtime endeme bipukolo naye endeme okandi MTN bakatujuna. Ati ati aro ababikora ugakora nokuwata. Nekiweka. No, malingo babaza ngu ate ira ono agambira akwenda niwe osasulire kola eno. Eh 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 bojo inyu. Ara ebintu bojeyi ara ebintu bipikolo, but really beeping. Bipinga era. Nyina nyowe nyina ati nyina nyara atakusako beeping. By the way, my mother doesn't beep me. Mami wange anterera direct. Nanyo wanga nterera tinyo mu BP. I don't remember mama wange nanterera. Nyaro mu BP nga wewe. Hati yo Araka yasa mama wange kukanteeramu. Mama wange takumbipinga kandi iwe omusiwe ngamba nti nkwenda. Nkubipinga oli aha are difference between your mom and your girlfriend, okay? Nge oli mama onu girlfriend nyonyi zile kusikamu. Ate kati girlfriend, nze kutera oluseke ozire kuyiha kusika busika. Aha oli Oiro mama Jane, we aja kusasira. Oiro Jane, nekintu ekindi ekinyazoire, abaisiki basaba muno sente abasajja be batakwenda. Muno. Omusajja bw'oba namwenda omuta mutima n'omwenda. Tomusaba na Kizibu n'okumusaba sente. sente. Era ontera mutima awo. Ekyokubanza oba notekeza ha bujajja kutekereza ata ajja kutekereza oba nkwenda nyo muno kasa sente. ndakusaba esente litito manya tinkwenda. Niga amazima. Kandi ate nekintu ekindi okimanyire n'abasajja tuweereza sente abasibe. Mukwenda point busa musajja ajja kuteekamu abiri busa musajja ajja kugulira ekintu iye kyona wala atakwenda. nogamba omusajja abasajja mukopi, omusajja mukopi, Takwenda. takukwenda. N'okujja muwaye Busawo transport omusajja- n'ogyeteekamu. busa omusajja aba mukopi hali omuntu wakuguza. Wakwenda niga amazima. Tikiriyo, tikiriyo, era yora oli mwana wesino abasajja bataba bakopi, abasajja babiri bakopi tibakukwenda. Ni proud side Tozo chiki wakwenda. baitu kana musajja wange tampereza kwenda mukazi oyo Takukwenda, omuka takukwenda, takukwenda takukwenda. iwa kwenda okuli honka okasomoka bikakwanata nezabura nazikuyima. Bakuba takuziko aina wakuziha. Aina waziha. Aina wakuziha. Kandi nya abakazi bomuka omusajja wanalema okozesa sente zeisoka aina aina wakuziha wakuzisibisa akuziha imwe nnyo isoke. kuno. Aina wakuzisibisa. By the way, Julius, Eh? manyine kuramukya abaisiki abakuzaraga abaana Eh. nka babiri. Eh. Omu tawuni yona niwe manyire, owakabiri tibamumanyire, takamwehakana. Eh. First born oba kumuleta mu tawuni, ntaka wakwata mama mbu ninyo mama watamanyira, takunyita anti tubaramukizo abaisiki mwine emitima. Eh, abaisiki, by Mwine the way. emitima, abaisiki tubatinira. Nyo omuisiki aro yangambire, yakingambire byenyini, yangamba, "Julius, amazima abaana tukyabasereka." Mukusereka Yangamba, abaana. "Abaana bakutudibya." Baera. Omuisiki Bati agenda omwana kugeza wawe nakudibya mali, mali, mali. Ng'omuisiki akujja kugenda nakuba yakeire kuzaara, najara abaana be nka basatu babiki, ate narora kyali nkahadibire oba biki. Kyali kwaha. Nagamba natandika kwanjurayo gogu ngira Omu, omwana omu. omu. Eh, bawongerayo omu. Eh, ngira omwana omu. But really, Nyo omwana waawe malaba nomukaiba nyayanjurayo omwana ogwo omu, ati mwe mukaiba omwena. Kyonka Namubazaho gakyalo mukazi kyonka ogwo. Amazima gali nti Obaye kundini omusaiza. Eh, amazima gali nti omukazi, omwana waawe leka abe mwana waawe. Era leka muleke kusereka abaana. Muleke kusereka abaana. Omusajja mugambirireho ngu nyina abaana Abaana babiri. bataano. Abaana atakwenda bireke agende. Agende. Kandi omusajja takwendera omwana, takwenda. Noboradiba busa Busa omusango. Musango kijja kikengeka anyangira abaana Adibira bange. habwa abaana bange. Aha. Baitu Bati kandi kusereka abaana. Bali naye kankukaguze, kiki ekyakuzalisisa abaana abo bonna basatu omusajja warugayo? Kiki? Naye oli mubi, oyina naye oli mubi hati. Kandi to make matters worse, okusanga ondi akamuzaara muondi n'owakabiri nyo nyina. N'owakasatu. Nyina abaisiki bemanyire hano basatu, basajja basatu. Babiri, basajja babiri. No, baana basatu, niba basajja basatu. N'abaana Naye babiri. oyina ekizibu. Oyina ekizibu. Naye oyina ekizibu. Genda bakusabire nyo. Era Magabuke mugende rwenko babasabire era bahe n'omusajja ebisirani ebyo. kukwanga akuba ayina ekizibu, you understand? Mu ruhanga. Teeramu Banenge. akasani omusajja akwehulikizaho bomu kugenda nosukwana n'omusajjakazi ayina abaana basatu, baita akabazaara mu Basajja basatu, kimanyi kumesa naye ojamuzara muwonde kira ndamuzale handi. Oyinaho question mark. Oyinaho ekizibu. Genda lwenkobe mbulingo gye nagambe. Lwenkobe lwemikisa bakusabe kukola ebisirani ebyo. Eh. Eh, mugende babasabire. Eh. Ite abakatoliki batusabire, mugende babasabire bahe ebisirani banenye muli kubi. Osa kusanga senga waawe muramu bamwita bati Ba anti, anti. Ba anti abo abo. Abakurogere. Bakurogere. Yakukolimire. Eh, boje embwa ezo zendakolimire. Yes. Eh, Bati tosobola benda kungambira. akolimira. Ah, ah, alokusanga mama waawe ali anti wa, ali anti w'omwana wa sister ngamba nti ali anti w'omwana wa sister oba ngambe nte ngiye mu bikenga. Tugeze nyo wendi ndi anti waawe okengere. Hati ndi anti waawe mama waawe ino yakiyenero kengere hathe no okikolimo kya Nayo mama waawe nekurubatirawo. Kyagwera iwe era banti bakukiyenaga abaana, then ebikolimo nibikwata abaana baabo. Hano isanga iwe abasajja okuzara abasajja bayingi otakumanya nabali bikuru, genda bakusabire. Bakusabire. Genda bakusabire niga amazima. Osobola kuba n'abaana basatu oyina Nokana batata extent abaana yokuba basatu. yokubeyakana banenye mukokana abaana Kale owokubanza in most cases It's kale okay. ali okay. Owakabiri Owakasatu nawe nalema kukuswera nakuzaala. Mgemu nabe oruweza na bombo, onye oruweza na bombo. Itwe abasajja kiryoke. Nakayaya bayibo gy'abaana enyo. Itwe abasajja kiryoke abo Abaana kuba itwe mukwekana abasajja abaana omwana banenye mbagambire kale tugako emazima omwana ogwo bakwata ayakurumira abakina omwehakana omwana ebisa byakurumira emyezi 9 bagihimba enda abakina oyekana omwana wawe ogwo. Hey. Omwana omwehakana kiki omwana ogwo kumwehakana akuzira ali kunoba omwana ogwo ali kunoba mama wange yanyakanaga kintu kibi Kandi muno. Kandi nekintu ekindi jeni kankugambire, abo muba okuzaala abaana banyu, mukwate emigugu mwikale n'emigugu yanyu, muleke kusiba emigugu ya emigugu banyina banyu. Emigugu yanyu Ozaire gyesibire. Abaana baawe okuba okwenda kusigala tawuni n'osireyinga n'obanagira maama waawe mu Tuja kyalo. eki kintu tujakibazaga buli program tujaba obayijukizaga bani. Sigala Mututamire. n'omugugu gwawe. Sigala n'omugugu, onyoko niwe yakutuwaire. Bw'ola n'opangisa akaju kawe hano mu tawuni, bano abaana baawe leka Onyoko kubatwala mu kyalo. kakuzaara yakwekuliza wenka. Yes. Newe kuza omwana waawe muleke tutalibaniza. Abazaire mugani mubanagire emigugu y'abaana. Tugenda Wansi eno ne ensonga wairu mubone nkulu. mubahayo omutwalo manya gwa sukaali. N'abalabye manya emyezi biki. 3. Eh? Obwana nogenda nobuleka okwo nibusiiwukira okwo biki biki. Na mama Abaana baawe banabo. Banabo omugugu gwabwe so mama mama atakutumeyo mama wakakuza obe ficha nungi omuyambe atakuza omubonesa. Mulekerawo kunagira abazaire banyu abaana banyu. Mututamire. Mube nabo, mube nabo bakwenda kusigala mu batawuni. Kusilenga biki? Kale musilenge nabo amigongo. Bano abaana hakiri Je nabo mu bbaala. Bora nopangisa akasingo. Aha. Banabo kama kasingo kale batungire Omukozi. Omukozi. Kandi abakozi besimba ebitwalo inga. Nankaiwe. Muleke kugadisa banyina banyu n'obwana bwana. Mututa nyo bakantama abaana babiri. Abaana barandi nogamba kale. Nobumba nimbahana nomuleke kubazaire kuzara, muleke kuzara timuhuliriza. Omubazaire abaana mukubonesa abazaire mutukwata bakolere. Kale kale ni murani busagamba nti nyina nyobe kale bagende gamuruhumura kumurora oburora. Amuruho kandi baine kibahimbire. Abaana batole muruhumura kurwanyine kuba baine kibahimbire. Baine bibahimbire ebyokulya, sukali kandi na buli weekend notekayo. Buli weekend noteka yera. Abaana baina kulya kurungi banyirire. Okusanga nyoko tomuha udi ne10. Mama abaana bange basiukire mukubabonesa akubabonesa wa muhazinga. Wa muhazinga obiyabena kukuzosa kama akabona kukuza. Hata abo nabone na era na nabayijukuru baje bananye mwine itima. Ebyo bintu mubyeganyire. Mubyeganyire kandi nyabazera batuhulira. Ahero okwo abana bo mubabingire kimwe bana kulitira omwana. Nyo mama wange mwenda, mama wange tosakuliza imwe ayenda. Tosobo mama wange. Genda mwabaro. Genda mwabaro. Oba genda obona. Nyo mama wange tosakuliza abamama. Batiriyali omwana wawe urawo muzaire no mwenda. Tuka omuzera kubinga akubinga atakwenda abana yenda nawe ogende nawe afune kitinisa ngo muzaire. Aina kumurolera beta tali ku stress nuko kurara ato agononisanga muzaire na mukaikuru na sigara na tokulikana n'abana na tokulikana na niba mwirike ebigongo gwaguyira kozirata kandi abayijukuru bahura abayo era we wati kamutunobe baitu nyomba gambira nyomba me I'm telling you the truth banyango ame Julius eze point saibi I'm telling you the truth e point saibi Jose zidali rugaho e yabana mukona kuzara mutasakulolera abana na ba anti ndi barugaho abo tindi baruga ere e point ya ba anti jagibaliza kimu aba anti mwegaruke muleke kiena abana babandi muleke kiena abana nyonko bagambira osanga olina kukiena anti wawe mbocha kubona aba tolisiwero kyonka wenyasi weirwe obufumbo bwalimu wadde okozeke nekire ekitokusage tosa kunyumirwa baira anti abakusinga kabadibire badibire mudibire azigati muloko mukiena abana babandi mutolisiwerwa ocha kana ozunga nawe wenyine okuzunga nobaro wenyine woyina takusigira neza kamezo rarenjara okwegoma nyo muhara wawe okengere oba kuheze seda nyako akusileyingo okengere nyaine emigisa aba mukutuki emkene nyanyi mugesigalize obukono kiena omwana wabandi omunu ogukosa kiena ebintu byani mwefamu birakora wekiena hogabe mukama nyiho moyo mubigo kudibira azigati nyiho moyo mubigo kuzalira azigati mugweho maitira mukutukiena fe tuli balala mu mukona kiena abantu ege point alagamba kabagamba Jenny Ju Jenny Ju skati bagamba mpaliyo Ju eri Jenny skati yo Ju eri Jenny Ju bananya ba anti yonja akona buli program jakobaza ba anti ngongera kubayijukiza no muratukiena no muratukiena timuli ninye ba ruhanga okengere ruhanga niwe yampangira nti kamuso ina right yokunkiena tona busobozi singobaire uli ruhanga nyine ngabo jere ruhanga wange onyisire nganyira tata mukama wange ni wampangira tika musimu baiti iwe nayo bahangire buhanga oruge from no wa onkiene kandi no ekiba kusekesa bakiene obusongo butali magezi otali jisimbe mibo yeweletera amaizi kumuha 10 okangamuha 10 oja kubonabona oja kuzunga mbubo ija tumutereza amaju aha batu kandi ngusekese ngomongera kubayijukiza mukutukiena abana banyu bagera kubonabona abana banyu nibaja kushikira emikieno yenye mukutukiena egena kyolera abana banyu yona abako ito ito nkaito abana mukiena titwina kizibu aba mugena nimkiena abana batena kizibu tena musango tibene kibabi manya yes osanga abakiene buto emikieno yabo nekoro jiko buto botena mani gokusaba nokuikiriza kwa amani bayi nyoje ni wabo nkuze kungana no kieno okunkena akonyange koze sukali okunkena akonyangire contributing kitu kiona kyali mbasasira skati yange ju eri Jenny Ju Jenny Ju chikozo kamaria premier ngwa just nkabandi premier nyata soma takugambe no premier nho wabayi nkaba premier then nyagenda na wiki nyasoma ye wiki wiki amazire okadebatingaho ntabem tinyabisoboraga ntagwa urujunguru wange rutaro actual nanka musomero wakoraga biki nyazinaga nkabandi nanka nyazinaga nkabandi dancer nibya aerobics ebi nibizinazina mnindiga kore nanka ebya physical ezebi nyagawo uta debate nyendeze bayijukiza era bakani bandangira ntasome bantu inya chokwa mugisa ogunyira kusinga yasomere by the way musekeze iwe iwe kanze mwana nkusekeza okabogola omuntu akagamba mbu ola kubona abo otasome no akagamba mbu nkukira no kira otasome no kusoma chokana ro omuntu akurangira otasome kyali nojira kumusekera nojira kumusekera no chonkana no lekimo akwende chance yolimu chala kwenda kubanka yutakisobora Okengere takusobola kubanga nyomba namukize kyali. Sometimes okulwa, sometimes bajja blaming omuntu atasomere. Sometimes abamu tubantu wene yasimbe nanka akasente kalemo kengere. Family family background, background osanga itu twali kurungi. Situation ya somero. Aha, osanga esomero. Baitu kandi Akasente karoho. nabiro bino okusoma, sometimes okusoma kurungi, but oyo okimanya biro bino omuntu akusoma era nagaruka naikara. Naikaramuka. Ate So obukwe omulike twepangira mba ko iwe osomere mawe nebitabo kandi nyaba kusoma mukunyoma emirimu ita batasomere mu restaurant bukozeremu nyo nkozere omupako bombere musavingire mbuli basize obwa house mbukozere, obwa waitress mbukoze, busa mulimu guntakozere. Mbagambira hati nyoba kwa ndo nambali ndirabire mu bingi. Kandi hati Jane, Okenge abaana bo busiku. Abantu abaine ebitabo timukwenda akora mirimo. Ati Mukunyoma emirimu abaine niyo ebitabo challenge eyo. Ita batena ebitabo kyali tukunyoma mirimo kwa tuli hana nambali tuli bwire buno. Niyo challenge egyo. Niyo challenge ituwina. Ndeka bana busiki tebakwenda kukola eno emirimu eya Hayo, restaurant buno kusavinga. Hati noisanga nibenda emirimu eya eya bwangu Okwa- okona bwangu, kuba mu office. esente za bwangu bwangu. Okona sente- Niko kurora abandi bakumalira bagenzere nibabalisa bi. Aha, nibagenda aha molo. Sitole Omusajja. yokulya bito gihulire. Gihulirege. Naho So, imahano biroje. Biroho bingi muno era bani mbagambira Naho ebitabo imahano byawe naho bitakuhaga. imahano bakubalisa bi. Mujagamba je nakubaza bakuba talina bitabo nyoti. Baitu Jane mali bino ogira ngu bakuhe miliyoni tugeze Nzazi nkasa. kale kampime emigugu yange mukatale. Kampime emigugu yange mukatale. Jane, miliyoni Ya asatu. kanyikale Hariho bi. Hariho ogubagambire, hariho omusiki bagambire omusajja akamugamba mukombe mu kabina. Ngena mwana yo yayanga. 7 million. Ya akanga. Tokombayo. Ndeka nimfuwake iwe ine bwana orura kuli mwaona ohura nowofuwa hati kandi bani kale bwire mukyali tubagamba ebintu bingi. Ogiwulire ekipotapoti. Kanyikale. Bakutekera oba norura obubibi bwawe buli hansi awo nohura kale otakusaba kukwatamu nobuyorawo hati kandi obundi. Bomara kupama mwenyini otaka flashingire kuli. Tolina nakurorayo. Hati oni bakumutekera tokamaka nanka ka ice cream ako. Aha, tekikombaho nolyaga. Bani nyekyali muleke kunyoma emirimu. Nyo bwire mugenda nibagamba hano. Nibakwasira akakebe ako kamazina oli mukulya. Kyala abaana bunyongenda nimbagamba nimugamba genda kubalisa akubalisa nugu akubalisa ki tuba tubagambe ebintu ebiriyo bali nye mwekambe mukole. Ebitabo byawo bitakuhaga kale asomere tena kizibu timwina kuzibu era na kusoma era bani nye mwina kusoma muleke zania nomfizi abazaire banyu batukana bokuba osomere omulimo ogugukwaguziye nigwo okora okengere. Ndamukiza abaana bo busikia tawuni zona Kagadi, Hoima, Masindi, Buliisa, Kiryandongo, abalina obulimu bubakora ari abaana busiba okurwa bwenda natoba natoza Nkanya akatale awo akasente. nipimba obugugu bwange nitayenga ekyo ninturuka Ate emigugu ningihimba hano ne koli naseka. Abakusinga bali mu marestaurant Ego. nibakusavinga. Mutatiina bani nyironga ajja kubayihayo. Abandi bali mu botiki kuraga kyali nibatunda obugoye bwabwe online. Mutatiina. Abaana abo tubaramukizeho. Tubara mwebale kuwekamba Mwebale baana kukora. enywe Mwebale mwebale kukora. kurumya abatakwenda akora mwebale kurumya abagamba bala university bakora mirimu egiye kicha kicha balinze 100,000,000 bakole business mwebale kubarumiza Bagayizi kimu. maragaija. Bani anti niko bagamba ari omusiko nyafuni oranganya kusuwa zitinja kubaza ibara lyawo. Mubaze Jane. Ati nga mubaza omusiko gwa kale iwa kasoma juka yasimaga premier yamara hata omusiko gwo munyamuganya mugamba akagamba yagenda na university buli kimu kyona yamalira yaije ngamba Jane nkono munyamugamba rombo omulima boteka katale hano bajja koza 100,000 kyokala kitebako rakitebako nya bitabo byange binyina ha bitabo byange bine binyina nkolere 100,000 sweetheart oba kuba ine ebitabo lye ebitabo byawe okenge nabako nakola sente kabakole sente zawe kabali sente zawe No, bani no, nye nekintu mukutukola emiraga. Kale nekintu ekindi oba kuba otakwenda kale kukozesa bawo Akyokupangayo, kyokupanga nk'omwisiki. nkayo. You understand? Muga tukolimira emikino yenye byakugera ogamba jeni akwepanga akafuna sente newe nyonde ngiro connecting ngero rafunamu orabanka nyowe okenge choko okwefo. Ate nyo sometimes nyaba nti mbagambira situle ya ebinyara bindabiremu baitu kirungi omuntu bokuba otakwenda kukozesa bawo kale kyokutandika byo kyokukora. ekyo kutandika anyo Kyokukora. nyomba ijukize obwa house mbukozere obu restaurant mbusavinge busikinta kozere so nambali ngenze kuikano tanyegomba so karabe nanye nyarabire mutegeza mubireja buja obenka nyo jeni pu kale tinkai kye nambali haraira no Baitu ori muhando at ando least muhanda ogenda. ngenda nambali ngenda at least nkurorayo batu baleka kunyoma emirimo. For as long as otokwenda kukora kandi noyenda sente olina kusurvivinga. Togenda kuba ekiki kyokwenda. Dugale ekyo bajja kukozesa buli kimu kyokwetaaga noyenda sente. Mukago. You understand? Buli kimu ajja kikukozesa. Nikwo okurora abantu abandi balemera mu bumalaya abo kuba bumalaya bamanyire Bagenda mubaara, ekisajja kikaija kikamutegura, kikagenda kikabyama nawe kiro kimu, kikamulekerayo 10, 15. Akuba ali wamaani. Narwa kiri kyamaani. Kandi abandi batekeza nti ezo sente ziba zabusa. Zaha. Baire ezo sente ziba nzibu muno. Ziba nzibu kandi ziba n'ebisiraani. Hati kankugambire n'ekintu ekindi, abasajja abakusinga bajja kubeyambuliramu. Kubeyambuliramu. Abantu bebakuliisa amazzi abo, ebyo byonna bakusaddaaka kusamira muno. Abasajja bakusinga abagaliira ago amazzi, abalira ebbi, baliriire kubi, batunga ebirwaire ebiraawo, nibatunga ebizibu, because in most cases those guys baba baine bibakusamirira. Business zabo ziri bate. Yes. Buli kimu obomezi babo bekurunga bana basome. Because you cannot tell me ng'omusajja akugambira enkomba mu kabina. Aine ekyakuikiriza. Aine akora emikoro yayikolera hali. Emikoro ye yakukoleraho. Kandi esente okora ngo amenyo jiri yasara omusiki yange akora jeni mwana iwe. Yuko wetuna nyetuze tuseke ifuni yako esente zunyabagani kyazikwata ningura ngo yenkaito ngo yenkaito. Isoke. Tise biseke kyakusako kolera agamba. Era genda kutanga kugenda mu restaurant afuna kalimo ko kusavinga. Kyalembere mu wiki narora esente yazifunaga. Tene kyakuzifunaga. Ziwera mu kugula engoye. Isoke. Isoke enono. Niho bikangira. You understand? Omu basajja 10 bw'ofuna bakakubyamaho. Omugisa guba gumu. Abaho gwabayizire kweyambuliramu. I'm telling you. Kyokka mwenda kuhura tubagamba tubagamba kale tuna nenye mufune emiki yokwega. Tuba tutera business zanyu. Tuba adjustment wena mufune emiki yokwega. Bo kuba ino opportunity yokuba akalimo kokola. By the way omuntu bakugamba tugeze kuha emitwaro 10. Omwezi. Kora. Gikole. Emyezi tandika. Tandikirawo. Buli mwezi iwe okimanyira omwezi gukuwa emitwaro yange 10 eroha. But ate you at sometimes omwezi guwa otoyina expectation nakasente. Nakasente na okuyiha okenge. Toyina. At least nyo okuyimba mugugu wange mukatalo ko nimpimani mpanga ukatumani. Manyire nkusagwisaniza yo aja kuja. But kandi we kaliro li mukate tona nokukiza kuona namba esente zigakurugira. Chali mwekambe mukole, basiki bageze wange mukole, bojo mukole bami mukolere kimu. Edaka zino ezikusemba nkwenda turamukiye. Okwenda oyina abantu bokuramukiya. Nyowe. Nkwenda kuramukiya dadi wange. Dadi omuhinda. Dadi wange omuhinda Baika Kenneth. Akambaze ibara. Na mami wange Atora Kileya. Atura Kileya. Bamuta Atora Kileya. Atora. Atora. Atora ki? Kileya. Oba Atora ki? Amanye kama mama Eko Atora ki? Nanka timanyire abakimanya atamurura abakimanye muhandike comment section. Mama Eko niwe antabo kuba ali hano hari akolera Eko bakamera mama Eko akabene kyatandika buli kyali kyali bujubo bunyansi akaireyo mama wange nkwenda munogo mama wange dadi wange nkwenda muno sisa wange karungi tije wanta Tina K nkuramukize sisa wange kapostingire katoka akatoka ngako sisa wange Judisa nkuramukize oho ndi namukira family zauzo anti nkuramukize obo nkuizira keme ogo muramukiya buli keme era mbata keme muramukiya buli kiro ogo niwe family yange endi era ndamukize na Fati wange Jinja musiki go mwenda muno nambe musiki wange ogo bamuta Fatiha Fatiha msirama ali Jinja aho Jinja by the Sunday kujja ndi Jinja mali muramukize sutati wange ndekanda yona akarango kanu tuina banana festival ha banana resort resort beach Jinja tuliyo nkubayo Jinja tujja kusileyinga tujja kulya life. Ye munywani wange omugaiga site akanyeta agamba Julius my brother come yareka sent tukwijja banana resort beach Jinja nywe nabali Jinja bafani bange ino baba bafatiha manya boha inywenda muije mubeyo Jinja resort banana resort ka beach niye kusinga mu Uganda ndamkizo na kanyoneka nkawa Kenny bambi Kenny Benda kala HB nkuramukize bambi kanyoneka nge muno nkuramukize ohondo unyebe ogo kemi muramukya buli kyosu tati ogo ha hello ogo ogo na kyalo tulinawo ndamkindo na mama Kemi na brother ba Kemi ba sister ba ya bali Kampala mbaramukize dadi waye mbaramukize munombe na munege family yange naye ranga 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 Hoima Resort Hotel resort not kolera program resort hotel ina buli kimu kyona okwenda kunywa kajuice okwenda kunywa kabia ma wine buli kimu kyona baina kya resort hotel hanu ijabu buli kimu bakikukya okwenda chips okwenda ebitabu tibina mubiku ebitabu byabu niyo bed mazongo izo nyine 6 by 6 okubyama no yaniko kuguru baina ka baina kashedi karungi baina na kashedi karungi okwenda okuteza ebisano okwenda okolera video okwenda okolera birthday obugenyi baina ground nungi muno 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 nambako nakolera obugenyi ijorumye bulomu afwe manyo kwenda kuleta abazini manya gardens tiziro gardens bainazo kengere kwa kuleta okwenda kubungisa oha okwenda bakubungise Buseki bataina ija akachayi bakatunda, buseki batatunda. Baitu mwava peace otaija. Kwa ntaija mazima. Abantu Ntaija, bakaijura abantu aho. bakaba bayingi muno. Bami mbaramukize nyona nambali mukali basuta. So Mumpagie, ati muteba nyo kumpagira. ndamukiyeho, ndamukizeho. Muteba kumpagira baira suta ati ndasendro market Jenny level Lynn yaka. Center. Ndamukizeho. Inyonko eberu. Nanyo nyo ndamukizeho Jenny Lynn Shoe Center muramukize. Ndamukizeho Kemi Unique Fashions. Ndamukizeho na pesha isare yale nyuma ya kamera niyo pesha. Aleka nyuma ya kamera. Ha peshi tumuramukize. Peshi wakagadi izire tulora suta. Omwana ogarugire kagadi. Mbe imwebe suta ati arugiye kagadi omwana go niho kagadi muhoro. Muhoro, muhoro kiri kichoka kindi. Kindi? Baitu Jane abantu Kagadi bakagadi mutauni peshi. bakwenda. Ibara erinde ki? Peshi. Abandi bakagadi Bakukengeni mbone wezire ko. Omwana zire kutura arugiye kagadi chali yeteka transport yaje kutura. Abantu abana bakagadi Mwebala bakwenda kutuwera muno. tubenda muno. Era nja kusuwera muziki wa kagadi. By the kanda mukyo kagadi ndamukizeho munywani wange DJ Guma kagadi aho Kanyansi, ndamukizeho DJ Kazora, ndamukizeho munywani wange Ronald Electronics aho mu town Kagadi, ndamukizeho abantu baingi muno ba Kagadi nyo namba bongo. Ndamukizeho na Kawapatra kangala HB kasika ako Kawapatra kanka nywani kange na sanyu sanyu hano oba ngambe gwageva supermarket aho muramukizeho nawe. Bona bamaleyo kale, bona bamaleyo. Ndamukizeho na munywani wange Moze Shoe Center. Chali wange ogwo mwenda muno. Ndamukizeho ha Richard Shoe Center chali wange. Then ndamukiye nkanda ndamukiye abanika. Chala muranyeba. Ndamukiye ex wawe. Ex wange. Ndamukiye ex Rero wawe. tinga mubaze ibara chuka muramukize. Mubaze. Mumpwe wetere hano. Ramukiya na mukabaro. Mukaibanyo. Mukaibanyeta wa Brown muramukize. Omuntu amumanyira amumanya. Ombaze wa Brown mjamuke mukaibanyo muramukize wa Brown. Okisambi kya Brown. Mukabaro. Akusinga ekisambi kya Brown. Different colors. One people. Yado jereka. Oh, no, Akasema kya mutalamukize. Brown yagube Mwana iwe. Yagube yagube. Chale kana mgena no chale wange Montana Fashion za katala. Muramukize. Oro muramukize. Oh. Sharon, you come and Sharon. I greet you here. You come, you come. Some people want to see you here. You come here. You come, Sharon, you come, you come. Oh, nyebiro Your manager is calling you, you Nyina come. abantu bengi abakasoma bange nenyo mbaramukizo omuntu nja kumesha ngo hano ha. Nyina mbaramukizo. Enteekaniza tugyeta ekibonwomu. Nabanzalira mama wange mbaramukize. Tubayo every single Monday esaha 11 tubaho hano tukuramuki ntubalete ekibozibozi tunyanyumyamu twegonzagonza mu. Twegonzagonza mawo kati ito. Tutyo Sharon, you're fearing to be in the camera, but no problem. Sharon ogo tuba nawo hano akora hano resort, akora mu service za nanka housekeeping. Na DJ Primo munywani wange nkora mukizere hamba imwe bida abene nja kumera akasajja mutima. Primo Primo ju. akwenda. Primo lero mawe Primo Primo akwenda baranyisire. baitu Primo. DJ Primo Mandela aho mwenda muno munywani wange ogo chali. Baitu aleko obwenzi. Primo tamwenzi. Prima tamwenzi. Nyara abantu bemanyira abataha bwenzi. Brother wange amba DJ akati sawa nkuramukize. Brother wange na MC na DJ Kats DJ ana ohondo nteramukize. Tini babo. Nyanda bona. Na Dani ata oba accountant ananka akati sawa na management ya Kats, I salute you. Bantu banga abo. Ensi yo no gimazire. Ngimazire. Okay na yondi imukuhe. Kana kandale. Chala kanda mchaka karoksibu akatala akanywanika nkawagila desi my government ngetu ngetuweza abantu na kemi. Na muramukize wa munyabidere bari nyemenye nanyo nabaramukia Mariam Keksi Merisho Worugambo Edikeni Cash Boy inye nabaramukize. Bona tubaramukize. Na mama Cash Boy nkuramukize. Mama Cash Boy. Nuwara. Mama Cash Boy nasibe isoke naka kedia. Mama wai. Mama wata mnyoni wange mu nasibe isoke niyo kisiza mutabano yekusibe isoke. Nkuramukize mukikuba gwa Kirongo Electronics sound nkuramukize. Kale mwikale kurungi. Mwikale kurungi bambi. Thank you so much for watching us. Let's meet next week on Monday. Kitara TV kwegesa kumanyisa esaha ziba 11 ez'olwebagyo. Baira bamusubscribinge. Mwebale muno. Bye bye. I fell in love with you then and today, today, hey. This serious baby. Hey, what's up, beautiful people? It's your boy Victor Rose, Ginger Boy. And whenever I'm in Hoima, I watch Kitara TV. You too should continue watching it. Subscribe to the YouTube channel with Julius Kyomuhendo. Keep it up. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.